www.videonews.com. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Foreign Correspondents Club of Japan. My name is Fred Varco, a member of the Professional Activities Committee here. Before we start, can I ask everybody to turn off their phones or put it to silent mode? Today's topic is one of great importance to this club and one in which I have a personal interest in a way, as I too have been fired by a media organization in Japan, and I too have sued that media organization, and hopefully Ishikawa-san will get the same result that I got, which was positive. Self-censorship is a problem in media everywhere, but I think particularly in Japan, and it's something that shouldn't really exist in the media. The other thing is that there is often a conflict of interest between owners of media, not just in Japan, but around the world. And that can also affect the journalism that's used within the media. So people should not be punished for telling the truth. And we will hear today the results of what happened to Mr. Ishikawa. Also with us is Kitamura Yoichi, his attorney, and interpreting for us is Yoichiro Ashida. So first of all, Ishikawa-san, can you tell us your story? 本日はお忙しいところお集まりいただいた皆様に感謝申し上げます。私は石川陽一と申します。職業はジャーナリストであり、共同通信社の職員です。Thank you everyone for coming to this press conference during your busy schedule. I'm Yoichi Ishikawa. I'm a journalist and I work for Kyodo News. 今日私は共同通信社が記者の言論の自由を侵害したことに対して損害賠償を求める訴訟を東京地裁へ提起しました。訴訟の内容とそれに至るまでの経緯をご説明いたします。Today I filed a lawsuit in the Tokyo District Court seeking damages from Kyodo News on the basis of how Kyodo News violated my freedom to speech as a journalist. I will not elaborate on the details of the lawsuit and how it came about. 私は2017年4月、記者職で共同通信へ入社しました。これまでに福岡、長崎、千葉の各県で記者として働いてきました。今回問題となったのは、長崎時代に取り組んだ私立高校のいじめ自殺についての仕事についてです。まずはこのいじめ自殺について簡単にご説明します。In April 2017, I joined Kyodo News as a journalist. Since then, I have worked in Fukuoka, Nagasaki, and Chiba as a reporter. During my time at Nagasaki branch, I covered the story about a pattern of bullying which led to a suicide at the private high school in Nagasaki. Let me first brief you about the suicide itself. 2017年4月、長崎市の私立開成高に通っていた当時2年生の隼人君が自殺しました。彼はいじめ被害を示唆する遺書や加害者の実名を記した手記を残していました。In April 2017, Hayato committed suicide. He was a second-year student at Kaisei High School in Nagasaki City. He left behind a suicide note that implied he had suffered from bullying, and diary in which he wrote names of those who bullied him. 遺族が真相究明を学校側に要望し、学校側は調査のために第三者委員会を設置しました。そして第三者委員会は約1年4ヶ月の調査を経て、2018年11月、自殺の主たる要因はいじめであると認定しました。Hayato's family requested to know the truth of what had happened, and the school set up a third-party committee to investigate the cause of the suicide. After 1 year and 4 months, in November 2018, the committee concluded that the bullying was the main cause of the suicide. ところが第三者委がいじめ自殺を認定したにもかかわらず、学校側はこの結論を不服として受け入れを拒絶しました。自ら設置した調査機関が出した結論に従わないという前代未聞の態度を取ったのです。すでに隼人君の自殺から6年以上が経ちますが、学校側はいまだにこの姿勢を崩していません。However, the school refused to accept such a conclusion. It was unthinkable because it was the school itself that had set up the independent committee. It's been more than 6 years since Hayato has taken his own life, but the school keeps the same standpoint. これらの事実が公になったのは2019年2月のことでした。遺族が記者会見を開き、学校側の非人道的な態度を告発したのです。
当初はマスコミ各社が積極的に記事を出し合い、報道は盛り上がりました。しかし、学校側が態度を変えず、事態に進展がないことから、時間の経過とともに風化していきました。People learned about this in February of 2019. Hayato's family held a press conference and revealed the inhumane attitude of the school. For a while, many mass media outlets published articles about this news. It was a hot topic. However, the school didn't change their stance, and there was no development in their story. Gradually, time passed by, and it was forgotten. ハヤト君の遺族は、もう二度と同じような犠牲者を出したくないという純粋な願いだけで学校と戦っていました。当時、長崎で記者をしていた私は、その思いに触れ、少しでも遺族の力になりたいと思い、この問題に関する取材を始めました。What was driving the family of the deceased to stand up against the school was a pure wish that we should never let another precious life end in this way. I was working at Nagasaki branch back then, and when I learned about that they were going through, I started to investigate this matter seriously, hoping that it might help Hayato's family. 私は2020年11月、一本のスクープを書きました。ハヤト君の自殺が発覚した当初、学校側は遺族に突然死や転校したことにしないかと偽造を持ちかけていました。これを当時の長崎県の担当者が突然死までは許せると追認していたことを私は取材で明らかにしました。つまり、いじめ自殺の隠蔽を本来は取り締まるべき立場である行政が助長していたということです。In November 2020, I released an article. When Hayato committed suicide, the school suggested to parents, how about phrasing it as a sudden death or a school transfer? They were trying to disguise it. This part was covered by other news already. But what I found out was the fact that Nagasaki government officials said, we can accept that phrase, a sudden death. The government was supposed to supervise the school, but instead, they decided to support the school to conceal the bullying and the suicide. 記事は大きな反響があり、インターネットや全国各地の地方紙で広く掲載されました。ところが、長崎の新聞各社はどこも記事を取り上げず無視しました。長崎県が釈明の記者会見を開き、事実関係を認めて遺族へ謝罪すると、ようやく各社は県を批判する記事を出しました。This news got a lot of traction. It was widely covered by other newspapers through the network of Kyoto News, as well as internet news outlets. However, none of the local newspapers in Nagasaki mentioned this story, ignoring it. On the following day, Nagasaki Prefecture held a press conference to admit the facts and apologize to Hayato's family. It was only then that the local newspaper in Nagasaki published articles criticizing the government. 一方、地元紙である長崎新聞だけは、県側の積極的な追認ではないという弁明だけを紹介しました。それはまるで県を擁護するような内容の記事で、遺族の主張については何も書かれていませんでした。However, the Nagasaki Shimbun focused on the excuse the government had used, which is that they hadn't actively supported the school's suggestion. The article didn't mention anything that the family had claimed, and it read oddly, as if they were trying to protect the government. 長崎新聞のおかしな行動はこれだけではありません。私は2020年12月、長崎県知事の記者会見で突然死の追認について質問しました。会見が終わった後、県の幹部職員が私のところへ来て、知事にあんなことを聞くのはルール違反だと怒りました。これは明らかな取材の妨害です。私はその幹部に反論して口論になりました。すると長崎新聞の記者が、あんまり行き過ぎたことをされると記者クラブとして対応せざるを得なくなると口を挟んできました。彼は私に記者クラブをちらつかせて不祥事の追及をやめるように圧力をかけてきたのです。This was not the only incident. In December of 2020, I asked a question to the governor of Nagasaki, inquiring his own stance on how the government officials supported the suggestion by the school. After the press conference, another senior official came up to me and angrily told me that it was against the rules to ask such a question to the governor. As I felt this was a violation of the freedom of press, I disagreed, and we began having an argument. At that moment, a reporter at Nagasaki Shimbun came in and said, "If you go too far, we have to do something as a Kisha club." He then put pressure on me to stop the investigation on this matter. 長崎新聞は長崎県から毎年広告の掲載料などで多額の代金を受け取っています。両者の関係は非常に密接であると言えます。もちろん新聞社の中で広告部門と編集部門は分かれています。ただ、読者の目線に立って考えれば、長崎新聞は長崎県に忖度していると感じるのは当然です。Nagasaki Shimbun gains a lot of revenue from Nagasaki Prefecture because the government puts many ads in the newspaper. We could say that they work together closely.
Of course, inside a newspaper company, the journalists and the advertisement offices are separated, but readers don't know about such details of the company. It is natural for them to perceive that Nagasaki Shimbun might be afraid to upset the government when they publish such an article. 私は隼人君の自殺に関する取材の成果を本にまとめ、2022年11月に文藝春秋からいじめの聖域というタイトルで出版しました。その中で先に述べた地元メディアや長崎新聞の不可解な行動や長崎県から長崎新聞への金の流れを紹介しました。In November 2022, I published a book called Sanctuary of Bullying from Bungai Shunju as a culmination of my investigation regarding Hayato's suicide. In the book, I describe how local newspaper in Nagasaki ignored my article that got a lot of traction elsewhere, and also the relationship between the prefectural government and Nagasaki Shimbun. 隼人君の両親は息子を失い、学校に裏切られました。そして行政にも見捨てられ、ジャーナリズムの力を必要としていました。それなのに長崎新聞をはじめとする地元メディアはその期待に応えようとしませんでした。ただでさえ苦しい被害者をさらに苦しめ、社会的に孤立させる構造に報道機関が加担していたと言えます。こうした構図は遺族が置かれた状況を描くために不可欠な要素でした。Hayato's parents lost their child, and the school betrayed them by trying to conceal it. Their government also neglected them, and the family were hoping that journalism would be on their side. But Nagasaki Shimbun and other local media chose not to support them. It's not an obvious statement to say that the media took the side of the powerful and thereby isolated the victim and made them suffer even more. I felt it was crucial to describe these dynamics clearly in order to illustrate the experience that a family has gone through. いじめの聖域は大谷総一ノンフィクション賞の最終候補に選ばれるなど、それなりに高い社会的評価を得ました。一方、長崎新聞は本の内容について名誉毀損であり回復措置を求めると主張し、共同通信へ抗議しました。The book gained recognition to some extent, including the fact that it was nominated as one of the finalists for the Soichi Oya Nonfiction Book Award. However, Nagasaki Shimbun complained to Kyodo News, claiming the book was defamation and we will seek compensation for damages. 本の出版契約は私が文藝春秋と結んでおり、共同通信は何も関係がありません。もし名誉毀損だと主張するのであれば、私や文藝春秋に文句を言うなり、訴訟を起こしたりするなりをするべきですが、長崎新聞はそれらをやっていません。The publishing contract is between Bungai Shujun Publishing House and myself, and Kyodo News is not a part of it. If Nagasaki Shimbun claimed it was defamatory, they were supposed to file a complaint or a lawsuit against me or the publisher, not Kyodo News. 長崎新聞は共同通信から記事の配信を受ける加盟社の一つです。対価として共同通信の運営費用を負担しており、共同通信のオーナー企業の一つにあたります。つまり、長崎新聞は自分より立場の弱い相手を選んで圧力をかけてきたのです。Nagasaki Shimbun is one of the member companies of Kyodo News. In exchange for receiving news article to use from Kyodo, the Nagasaki Shimbun pays a sizable fee. Alongside other member companies, the Nagasaki Shimbun is also an owner company of Kyodo News, and the president of Nagasaki Shimbun is one of the Kyodo's board members. In short, Nagasaki Shimbun targeted Kyodo News instead of me or the publisher, knowing that Kyodo is in a weaker position. 共同通信はこの圧力行為にやすやすと屈してしまいました。私への事情聴取が終わるよりも前に長崎新聞へ謝罪してしまいました。その後、社内に審査委員会が設けられ、調査が始まりましたが、それは結論ありきのものであることは明白でした。Kyodo News easily idled under the pressure they were put under. Even before checking with me, Kyodo had already apologized to Nagasaki Shimbun. Later, Kyodo set up an internal review committee and questioned me, but it was obvious that nothing they learned from me would change their conclusion. 私の状況を知った隼人君のご遺族が2度にわたり共同通信へ本の正当性や真実性を訴える文書を提出してくれました。その一部を抜粋して読み上げます。Hayato's family learned about my situation and sent statements to Kyodo News twice, testifying to the legitimacy and authenticity of the book. I will now read a quote from one of these statements. 子どもの命に関わる問題、そしていじめで苦しんだ子どもの尊厳は、突然死を提案した学校だけではなく、それを追認する発言をした県、そして県は追認していないと公の新聞で報道した長崎新聞によって抹殺されるような恐怖を抱きました。Quote, We fear that the matter of children's life and the dignity of children who suffer from bullying
would be obliterated not only by the school that proposed to say sudden death, but also by the prefecture that endorsed it, and by the Nagasaki Shimbun that reported in the public newspaper that the prefecture had not done so. End of the quote. ところが共同通信はこうした遺族からの文書をいずれも無視しました。共同通信は最終的に本の表現は不適切であり、会社の名誉や信頼を損なったと認定しました。そして私が長崎新聞と共同通信との信頼関係を傷つけたと主張し、以下の2点を文書で通知してきました。However, Kyodo News ignored those 2 letters from the family of the deceased. Eventually, Kyodo News decided that the tone of my book was inappropriate and damaged the honor and trust of the company. They sent me a document claiming that I had harmed the relationship between Nagasaki Shimbun and Kyodo News, and they demanded the following 2 things. 1つ目は本の重版の禁止です。重版をするかしないかは著者に決定権はありません。共同通信は文藝春秋へ重版をしないように求めるべきですが、それは一切していません。The first demand prohibited the reprinting of the book. I myself don't have the power to decide whether the book will be reprinted or not. If anything, Kyodo should make this demand to the publisher, Bungai Shunju, but they didn't do so. 2つ目は今回の経緯の公表の禁止です。会社が損害を受けたというのであれば、私の著書は不適切であると共同通信が自ら表明するべきです。そういうことは一切せずに、内々に私の口封じをしようとしてきたのです。The second demand prohibited publicizing the detail of my interaction with the company. If the company has suffered legitimate damages, Kyodo themselves should make this information public and denounce my book openly. In contrast, they decided to silence me. 共同通信は私がこれら2つの命令に従わなかった場合、懲戒処分する可能性があると文書で脅迫してきました。さらに共同通信は今年5月に私を記者職から解任しました。その理由として会社の幹部は、共同通信が求める記者の水準を私が満たしていないと主張しています。Kyodo News threatened me in a writing saying that if I don't follow those 2 demands, there might be a disciplinary punishment. Furthermore, this May, Kyodo dismissed me from my job as a journalist. The executive claimed that I don't meet the standard for journalists at Kyodo. 私の新しい職場は本社の資料室です。事前の説明によると、与えられた仕事は1960年代から80年代に配信した紙の原稿を機械でスキャンしデジタル化することです。共同通信はこうして長崎新聞が求める名誉毀損の回復に応じたのです。I was then transferred to the archives division. My job is to scan all the news articles on the paper from the 1960s to the 80s and create a digital data archive. This is how Kyodo apologized and restored the honor of Nagasaki Shimbun. 共同通信の中では加盟者に逆らうことは絶対のタブーという暗黙の了解があります。それは私も理解していました。なので著書の中で長崎新聞を批判すれば何かしらの報復を受ける可能性があることは十分に承知していました。それでも書くべきだとプロのジャーナリストとして判断したので、その結果については何の後悔もありません。At Kyodo News, there is a tacit agreement that it is a taboo to go against the member companies, and I knew that. So when I criticized Nagasaki Shimbun in my book, I understood there was a chance of retaliation. It was my better judgment as a professional journalist that moved me to write about it anyway, and I have no regret for the result. ただ私がどうしても許せないのは、共同通信が隼人君の遺族の気持ちを踏みにじったことです。共同通信の幹部の多くはもともと記者でした。長崎新聞と遺族、そのどちらが正しいのか、どちらを優先するべきなのかは、彼らも本当はよく分かっているはずだと思います。However, one thing I cannot stand with is the fact that Kyodo News trampled on the feelings of Hayato's family. Even the executives were once journalists. They know so well which side is right and has to be prioritized. それなのに、彼らは自らの保身を優先し、金をくれる人たちに忖度する道を選びました。ジャーナリズムの助けをしようとしていた遺族はまたしても裏切られたのです。共同通信に報道機関を名乗る資格はもはやありません。Nevertheless, the primary concern was self-protection, and they took a path to side with people who would aid them financially. When the family of the deceased needed the support from journalism the most, they were instead betrayed yet again. Kyodo no longer has a right to claim itself as a journalism organization. 私のように誰かにとって不都合な事実を書き、会社から記者が迫害された例は公になっていないだけで多く存在するのではないかと想像しています。今回自分が当事者になった以上、声を上げて戦わなければならないと決意しました。
I imagine that I'm not the only one who has written something inconvenient for their news companies and being persecuted as a result. Behind one visible case, there might be many others that have not been made public. Now that I have become involved in this situation, I have decided to take a stand and fight against it. 新聞の発行部数は激減し、報道機関への市民からの信頼は揺らいでいます。読者は忖度や自主規制を望んではいません。求められているのは権力からの独立性です。言論の自由を守り、報道機関の在り方を世に問うことこそが今回の訴訟の目的です。The number of newspapers sold is going down rapidly, and trust in the media is shaken in Japan. No reader is wishing to see journalism getting closer to authority and exercising self-censorship. What is desired is independence from the power. Through this lawsuit, we aim to protect the freedom of speech and to appeal to the public on what journalism ought to be. 提訴にあたり、隼人君の遺族からコメント文を預かっているので、代理人弁護士が代読します。また、訴訟の概要につきましても、代理人の北村洋一弁護士に説明していただきます。ありがとうございました。Upon filing the lawsuit, Hayato's family wrote a statement. My attorney, Mr. Yoichi Kitamura, will read it on behalf of them. As for the detail of the lawsuit itself, Mr. Yoichi Kitamura will describe it as well. Thank you very much. Thank you, Ishikawa-san. A very informative speech. And yes, I see a lot of what happens to other journalists in what happened to you. Thank you. Kitamura-san, if you could explain a little more. Thank you. 北村です。今、石川さんからご説明ありましたように、ご遺族からのコメントをお預かりしておりますので、私がそれを読ませていただきます。I'm Kitamura, and as Mr. Ishikawa described, he will first read the comments from the family of the deceased. 私たちは2017年に子どもをいじめにより亡くした遺族です。本日、共同通信社の石川記者が提訴したことを受け、遺族としての気持ちを述べさせていただきます。We are the family of the child who took his own life in 2017. Today, we would like to share our feelings as Mr. Ishikawa at Kyoto News is going to file a lawsuit. 石川記者と私たちは、子どもの自死を通じて知り合いました。当時、私たちと子どもが通っていた開成高校は、いじめ自死をめぐり対立している状況でした。多くの報道機関から取材を受けていましたが、一番熱心に私たち遺族の話を聞いてくださったのは石川記者でした。数えきれないほどの記事を書いてくださり、昨年11月には私たちを題材にした書籍、いじめの聖域を出版されました。We got to know Mr. Ishikawa through the suicide of our child. Back then, we clashed with Kaisei High School about the cause of his suicide. Among the many media representatives who interviewed us, Mr. Ishikawa was the most dedicated one who stood by us and listened to what we have to say. He released countless articles and published the book last November, The Sanctuary of Bullying, based on our story. この書籍は子どもの自死をきっかけに私たちが経験してきた実話です。開成高校が子どもの自死を隠蔽しようとしたこと、私立学校の指導を監督するべき長崎県が開成高校に加担したこと、さらには報道機関が長崎県を追及しなかったことなど、子どものいじめ自死ということだけにとどまらず、社会の仕組みそのものを問う内容です。This book tells a real story of what we have experienced since our child took his life. It is the fact that Kaisei High School tried to conceal the suicide. It is the fact that Nagasaki Prefecture stood behind the school instead of supervising it. And it is the fact that many media outlets did not investigate or assign blame to the Nagasaki government. The book not only covers those facts related to bullying and suicide, but also questions the structure of the society itself. ところが、この書籍の内容に異議を唱えたのが、石川記者が勤務している共同通信社です。私たちは今まで共同通信社が遺族の小さな声を社会に届けてくださっていたと感謝の念を抱いていたこともあり、大変驚愕いたしました。共同通信社が社内に審査委員会を設置し、石川記者を処分する経緯は
本日の記者会見でご本人が明かされると思います。However, Kyoto News, which Mr. Ishikawa works for, decided to call the integrity of this book into question. Because we had been so grateful for Kyoto News to deliver our small voices into society, we were shocked to hear that. We are sure that Mr. Ishikawa will elaborate in detail at this press conference today about how Kyoto News set up an internal review committee and subjected him to disciplinary punishment. 私たちの子供はいじめにより自ら命を絶ちました。しかし、いじめは実はそれだけでは終わらなかったのです。遺族である私たちは、学校から転校や突然死にすることを提案され、また第三者調査委員会の結論も拒否されるなど、まるで学校からいじめられているようなありさまでした。そんな学校を自治体が擁護するという二重のいじめにも遭いました。さらには自治体を擁護する報道機関まで現れました。そして一連の真実を報道した記者は、所属する会社から処分されるという事態にまでなりました。Our child took his life because of the bullying, but the bullying did not end there. The school suggested that we publish the suicide. The school suggested that we publish the suicide as school transfer or sudden death, and they even rejected the report by the third-party committee, which concluded that the cause of the suicide was indeed a bullying. It felt as if we, the family of the deceased, was bullied by the school. When Nagasaki Prefecture took the side of the school, it felt like another act of bullying. To make it worse, there were some media outlets which supported such an attitude from the government. In the end, the journalist Mr. Ishikawa, who reported the articles of truth, ended up being punished by the company he works for. まるでいじめのサイクルです。いつの間にか一番苦しんだ子どもの気持ちなどは蚊帳の外で、大人社会の都合がひしめき合う状況になっていました。弱者の声というのは真摯な報道機関によって社会に伝えられるものだと私は思います。この度の共同通信社の姿勢は、報道機関自らが弱者を排除するような状況を生み出しているのではないでしょうか。This is like a cycle of bullying. As the time passed by, nobody cared about the feelings of our child who suffered the most. Instead, all the adults care about is how to protect their own interest. We believe that the role a sincere press can play is to deliver the voice of the voiceless. However, how Kyoto News treated Mr. Ishikawa seems to be the opposite of that. The press itself is moving in the direction to exclude the marginalized. 同じことを繰り返してはならない。そのような思いで本日、石川記者は提訴したのだと思います。私たち遺族も思いは一緒です。本日お集まりくださった皆様におかれましては、どうぞ今の社会が抱える問題に目を向けてくださいますよう、何卒よろしくお願いいたします。We shall not repeat the same mistake. We suppose that's what led Mr. Ishikawa to make this lawsuit. We, the family of the deceased, share the same sentiment. We would like to ask all of you who came to this press conference to look out on this problem our society faces today. July 24th, 2023, Daisuke and Saori. Okay, thank you very much. Kijimura-san, do you have anything else to add at the moment? Sure. では、訴状の内容についてお手元に訴状言っていると思いますけれども、訴状のエッセンスだけ簡単にご紹介いたします。I'll explain a little bit about the lawsuit, even though you have a handout of the exact document. この、本日提訴いたしましたこの裁判、原告はここに私の隣に座っている石川さんで、被告は共同通信社です。Today we filed a lawsuit. The plaintiff is Mr. Ishikawa and the defendant is the Kyoto News. この裁判で原告が被告に求めているのは、損害賠償として550万円を支払えということです。The plaintiff is asking for the defendant to pay 5.5 million Japanese yen as a compensation.
損害賠償の原因といたしましては、石川さんが先に説明いたした通りですけれども、その請求を3つに法律的には分類されると思います。The cause of the reason why he's asking for this compensation for the damage is as he described, but it could be put into three categories. 第一にですね、共同通信社の総務局長が石川さんに与えた通知はですね、石川さんが記者として基本動作を怠って本件書籍を執筆し、被告すなわち共同通信の名誉を毀損させたとして、石川さんは記者として失格であるとしたものです。The document that Kyodo News had sent to Mr. Ishikawa stated that he doesn't meet the standard as a journalist. この共同通信のからの通知は、被告の失礼、石川さんの原告の名誉感情を侵害するものと言えます。We can say that this document is damaging the honor of the Mr. Ishikawa. 第2の石川さんが侵害された権利は、この通知はですね、ここにあります、いじめの聖域、この本件書籍について、石川さんがメディアで公表することは、懲戒の対象になるとして、石川さんの表現を禁止したものですから、石川さんは表現の自由を行使する機会を奪われました。これが第2の請求原因です。The second point is about the freedom of the press and expression. The Kyodo News prohibited him to work on this book again, and it is going against his right to express himself. そして3番目の請求原因はですね、先ほどの通知で石川さんも説明しましたように、本件書籍の重版を禁止しましたので、石川さんはこれによって財産権を侵害させたことが明らかです。As Mr. The third point is about the property right. As Mr. Ishikawa stated, the Kyodo News prohibited the reprinting of this book, and it violates the property rights of Mr. Ishikawa. 以上のように石川さんは3つの権利を侵害されたものですから、この権利侵害に対する損害賠償として先ほど申しましたように550万円を請求したというのが本日提起した訴訟の中身であります。As stated now, he was violated those three rights, and we are seeking the damage harm to Mr. Ishikawa, and the amount is the 5.5 million Japanese yen. That's all. Okay, thank you very much. Now we will go to questions and answers. So if you have a question, please raise your hand, come to the microphone, tell us your name and who you work for, if there's somebody that you work for. So, number one, please. 独立非営利メディア探査の記者の中川七海と申します。私はこれまで共同通信による石川さんへの言論封殺について取材し報じてきました。でこちらは、取材で入手した共同通信の内部資料です。共同通信の江頭武彦総務局長が2023年6月23日付で出したもので、前日に行われた社員総会を経て職員らに配布された文書です。切った方がいいですか？大丈夫ですか？ Please, am I supposed to translate the question Yeah. to English too? Yeah. I'm Nakagawa from Tansa, and here is a document that I got internally from Kyodo News. It's about one of the directors at the Kyodo News, Mr. Egashira. 石川さんが記者職を剥奪された後に発行された資料なんですけれども、社外言論活動に関する規定が改正されたと書かれていました。短いので一部読み上げます。It was a document that was published after Mr. Ishikawa was dismissed as a journalist, and
it talked about the changing of the internal rule of the staff members at Kyodo News. 出版や講演に関してのルールも社外言論活動に関する規定として改正しました。職員からの申請に対する社の了解を社の許可と厳格化し、必要な場合は活動の記述などに関して、例えば書籍のゲラなどですが、提出を求めることができるという条文を新設しています。It was about the permission of the activity outside of the news, the company, and it changed the rule saying that the company has the right to request to see the draft of the book that are going to be published. これは共同通信の記者が社外で執筆活動をする際に検閲を受けることを意味しています。This means it's a censorship by the company when the journalists who work at the Kyodo News try to publish some books outside of the company. 出版社の編集権を侵害しており、このような規定があることで、共同通信の記者には出版社からの執筆依頼が来にくくなる可能性が高まります。結果的に報道の自由が制限されることにつながります。It violates the rights of the editorial rights of the publishing house elsewhere, so it might lead to make the journalists at Kyodo News hesitate to publish the book. で質問は、共同通信の検閲行為に対して石川さん、北村さんそれぞれの見解を聞かせてください。So my question is about what do you think about it? How do you respond it? I want to hear from Mr. Ishikawa and Mr. Kitamura. 共同通信が新たに規定したゲラを事前に検閲するという行為は明確な憲法違反であると考えています。憲法で表現の自由や出版の自由は認められています。それを最も擁護して守らなければならない立場である報道機関の共同通信がそれを自ら率先して侵害するような行為に出ていることに対して驚きを隠せません。また一人の記者としてこのような状況がまかり通っている、またそれに対して共同通信の会社の中で誰も声を上げない、反対をしないという状況にとてもこの日本のジャーナリズムの育成について心配しています。This change of the rule is clearly against the Constitution, and press is the one who is supposed to protect such rights stated in the Constitution. And as a journalist, I am surprised, and I'm also concerned that no one at the Kyodo News raised a voice against it. And I think this is talking about the future, how not bright future of the journalism in Japan. 付け加えて言うと、よそで本を書いたりして共同通信の記者の記事がもっと多くの人に読まれたり、また会社の外の人に評価されるということは共同通信にとっても本当は良い結果をもたらすはずです。それを縛り付けてやめさせようとする行為に対して私はちょっと共同通信の会社の幹部の考えが全く理解できません。If the journalists at Kyodo News would publish the good books elsewhere, it will contribute to the readership of the Kyodo and the reputation. But however, the executive is trying to limit this activity, and I cannot understand that. 報道機関の報道の自由、フリーダム・オブ・ザ・プレスですね。フリーダム・オブ・ザ・プレスというのはですね、この報道機関に属する一人一人のジャーナリストの報道が自由、これが守られることによってのみ守られるだろうと思います。ところが今ご紹介いただいた共同通信の外部発表の機会を制限するという新しい規定はですね、ジャーナリストの報道の自由を制限するものとして報道機関の自ら首を絞めるものではないかと、こういうふうに考えています。I believe the freedom of press will be protected only if we protect the individual journalist's freedom of press. However, as it was pointed out, this limitation of the freedom of press of the journalists at Kyodo News
it's going against it. Okay, any more questions from the floor? Okay, Ishikawa-san, have you had any other press conferences, or did you try to have a press conference at the Nippon Press Club? 他に質問は他に記者会見を行ったこととか行おうとしたことはありますか？この件に関して。ないです。So He doesn't have one. you chose the FCCJ. Is there any particular reason why you chose the FCCJ? FCCJ を選んだ理由は特に何かありますか？そうですね。僕も共同通信で記者をしておりましたので、同業の他社を批判するというのはマスメディアはやりたがらないということを承知しています。So, as a journalist who worked at the Kyodo News, I know that mass media in Japan would not like to criticize other news companies. 例えば、東京の司法記者クラブなどで記者会見を開いたとしても、いわゆる大手のマスコミは私の声を無視するかもしれないと考えました。Even if I tried to hold a conference at the Judicial Kisha Club in Tokyo, I thought that other wouldn't agree and support me. FCCJ であれば、さまざまな立場のジャーナリストが参加してくれるので、私の主張を理解してくださる方がいらっしゃるのかもしれないのではないかと考えました。At FCCJ, there are a diversity of the journalists, and I thought that some of them might understand where I come from. Yes, I think I'm one of those. I would like to point out that when I was fired by the media organization in Japan 20 years ago, the FCCJ helped me enormously. Without the FCCJ, I couldn't have filed a lawsuit or had the support necessary. So I encourage everybody who's a journalist to join the FCCJ. Should I translate that? Yeah. 私自身も20年前にこのような似たようなケースで提訴したときに FCCJ がとても助けになってくれたのを覚えてます。で、FCCJ なしでは今の私はないと思います。なので、他にもそうですね。なので他にも同じような方がいたらぜひ FCCJ に頼ってくださいと。Any more questions from the floor? You won't get fired for asking a question. It's okay. 朝日新聞北野と申します。申し訳ありません。この件についてあまり私はよく知らなかったんですけども、経緯を今聞く限りでですね、高校のいじめがその高校によって否定されていた段階、それからそれを石川さんはじめ最初各紙が書いていた段階、それを書籍化したところ長崎新聞から抗議され共同通信が石川さんに対する圧力をかけている段階、どんどんと様相が変わっていくというかですね、最初はいじめに対する真相究明、親御さんの遺族として子どもの名誉というようなところから始まったのがですね、どんどん今の日本のメディアの在り方みたいなところに、話がどんどん転がっていったというか、つまり本題からどんどんずれていってしまっているような、そういう印象を受けます。でそういうどんどん話が変わっていく中で、その中で石川さんご自身が本質はここではないかと考えるのは何であるかということが一点、それからですね、このメディア企業が記者に対して、言論活動に圧力をかけようというのは特にここ数年目立ってきているような気がしておりまして、それはかなり前はおおらかだったところが制限をかけようというようなふうに私にも見えているんですが、でそこは石川さんが先ほどおっしゃった中に新聞の部数がどんどん落ち込んでいると、経済的に困窮している経営がなかなか逼迫しているということが社員の言論活動への制限ということに関係があると思われるかどうか、その辺についてのご見解をお伺いしたいです。It was Mr. Kitano from Asahi Shimbun. He said
the first topic he said is, it seems this news was about the bullying and the suicide, but as time passed by, the subject and the main topic of this news changed and went far away from the bullying, the investigation of the bullying itself, bullying and suicide itself. So the first question is, what do you think is the main topic that should be discussed about this matter? And the second question, he said that he noticed that the media companies are having more and more pressures on the journalists as individuals. And he noticed it in the several years recently. Even the generous one is changing to limiting the freedom of the press of the journalists. So Mr. Ishikawa mentioned about the financial situation of the many news media in Japan. So my question, his question was, do you think that financially suffering, the media financially suffering, do you think that's the cause of the limitation put upon on the journalists that is working for the companies? まず1つ目の質問にお答えします。本質が何であるかという話ですけれども、これは確かにご指摘の通り、シチュエーションは変わってきてはいますが、本質的なことは何も変わっていなくて、何が変わっていないかというと、それは遺族が排除されているということです。最初、すみません、じゃあお願いします。The first question is about what is the main topic to be discussed in this matter. And of course, the situation has changed, but I don't think the basic structure and the main point hasn't changed. And that is that the family of the deceased are excluded from this discussion. まずその隼人君が学校でいじめを受けて排除されて自ら死を選びました。で遺族は隼人君のような子供をもう生み出したくないという気持ちで学校側と戦いました。ところが学校側はそういうふうに言ってきた遺族を排除して、で遺族は次行政に助けを求めるんですけれども、行政もその遺族の手を払いのけました。こうして遺族は学校に排除され、で行政にも排除され、で最終的にもうどうしようもなくなったので、記者会見を開いてジャーナリズムに助けを求めました。So after the Hayato's suicide, the family strongly believed that this should not happen again, and there should not be another victim. But against such will of the family, the school decided to exclude the family, and the government joined to exclude the family too. So they sought the help from the journalism and held the press conference. 報道は当初は盛り上がりましたが、すぐに風化してしまいました。そして、学校側が、いじめ自殺を認めなかったり、あとは県がそれを擁護していたということが、学校側がいじめ自殺を認めないという状況が変わらないとなかなか報道がまずその進展がないので、まず報道がしにくくて風化しました。でさらに、私の報道によって長崎県がそういう学校側の堅くなな態度を作る一員になっていたということが明らかになると、学校側に対しては批判的なメディアもたくさんあったんですけれども、県が相手になった瞬間に当時の地元メディアの腰は引けてしまいました。So after the press conference that the family held for the first time, for a short while there was lots of coverage and they became a hot topic. But soon after it went down and people forgot about it. And partially because school didn't change their stance, so there was no development of the story and the coverage went down. But even after the government was the one who was supporting such attitude of the school to conceal the suicide and bullying, the press didn't join to support the family. それで遺族が報道機関に助けを求めるわけですが、県や学校と遺族のパワーバランスを考えれば、遺族の方が圧倒的に弱者であることは明らかです。そしたらジャーナリズムの方は遺族の側に立って問題を解決するために戦うべきだと思います。
ところが長崎新聞をはじめとする地元メディアはそれとは全く逆のことをしてしまいました。その結果何が起こったかというと、遺族だけがまた取り残されるという事態が起きています。そして今回私がそれをこの本の中でそういう構造を指摘したわけですが、それに対して共同通信が私を排除しようとしました。結果的には遺族が置かれた状況を私は紹介して、でこういうふうに排除するのは間違っているというふうに述べただけですので、それを排除する、長崎新聞に忖度して排除するというのは遺族を見捨てるということ、つまり報道機関が遺族を排除したという、排除のサイクルに報道機関が加担してしまったということだと思います。So when the family sought the help of the journalism, for the journalist's view, it's obvious how family is so much less power compared to the government. So that's the side that journalism should stand for, especially in this situation. But Nagasaki Shimbun did the opposite of that. And again, by Nagasaki Shimbun, family was excluded and marginalized. So when Mr. Ishikawa saw this structure of the exclusion, he pointed out and he reported it. And for that report, Kyoto News excluded Ishikawa. But it was not about Kyoto News versus Mr. Ishikawa. For him, it was about Kyoto News versus, or Kyoto News excluding the family of the deceased. They're dismissing the family. And that's the structure that I see. なので状況は変化していますが、一貫しているのは遺族が排除され続けている、この状況だけは何も変わっていません。So even though the situations change a lot, the family has been excluded, and that's the same fact. それを何が問題かというと、また別の場所で同じような自殺とかいじめとかが起こった場合に、私のようにそういう構造を指摘したら会社から迫害されるという前例を許してしまえば、その地域にいる記者がその遺族や被害者に対して手を差し伸べたくなる、自分の会社からの報復を恐れてですね、そういう恐れがあります。俺がやられたようなことを許したら、別の場所でいじめが起こったときに、その被害者に対して他の記者が手を差し伸べなくなる可能性。The real problem that I want to talk about is that it's about the future. If the similar bullying caused suicide happened, if I allow Kyoto News to exclude me and family like this, the journalists were put in a weak position. The journalists would be afraid and would be scared to point out. So what I'm trying to say is that if I don't stand up right now, that another journalist would be scared to report about this suicide case, and the family of the deceased of that case in the future will be also afraid to cooperate with the journalist. 2つ目の質問ですが、経営が悪くなっていることが、記者の表現の自由の制限に影響しているかということ、それは確かに影響しているとは思うのですが、私自身が記者のキャリアが6年しかなくて、報道機関がたくさんお金を持っていた時代のことを知らないので、単純な比較はできません。The second question was about, do you think the fact that media is financially suffering is leading to this limitation of the freedom of press of the journalist? The answer is, I think so, but I don't know the times when the newspapers were flourishing, so I cannot say so much. ただ一つ言えることは、私が2017年に入社した当時からすでに新聞や通信社の経営は
以前よりは悪くなっており、表現の自由とかそういうものを大切にしようとする雰囲気というものはあまりありませんでした。One thing I can say is that I started working at the Kyoto News since 2017, and back then it was already the company was already started to suffer financially. So I could feel that there is no such atmosphere to encourage the freedom of the press. And it was more like not the generous atmosphere. That's the one that I felt. Okay, thank you. Kidamura-san, daijoubu? Any more questions from the floor? Please. One quick question. Yeah, go ahead. 在日ポーランド商工会議所の利根川と申します。在日 Polish Chamber of Commerce and Industry, a member of メディアではありませんけれども、ぜひ石川さんに、勇気ある活動、取り組みをですね、続けていただきたい。そうすると、我々のような、例えば一般の人間はですね、何を具体的にやることによって、そういった今の石川さんの我々何が応援できる、サポートできる、何をやれば我々はご支援できるのかなという質問でございます。It was one comment was please continue this brave act that you do now. His question was, what can normal citizens like myself can support you? 心強い申し出に感謝いたします。一番のことはやっぱり記事なり本を読んでいただいて共感していただくということだと思います。この本もまだ書店やネットでも購入できますので、ぜひ読んでいただきたいと思います。Thank you for your generous offer to support, and the first and foremost, it would be great if you could read my articles and the book that I published, which you can purchase, and that reading my articles and the book would be my support. とにかく広く知ってもらうことが、私だけではなくて、その遺族であるとか、その背景に隠れているもっとたくさん多くの被害者の助けになると思います。If this story would be widely known even more, it would be helpful for the family of the deceased and also the other victims who we may not know but who have been suffering. Okay, thank you. Any more questions from the floor? Following up to that, what positive support have you had from anybody in the media field or in the teacher clubs? Have you had any support? 何か記者とかメディアから今までポジティブなサポートを受けたことはありますかという質問です。調査報道 NPO の探査というネットメディアが私のこれまでの会社から受けた仕打ちについてネットで計32回の連載を行ってくれました。There is a newsroom called Tansa, which is the online media, and they interview and cover my story in the 32 article series. Only that? それだけですか？あ、それだけ。Okay, you get some support here, I think. We're just going over. You have a little more time? Is that okay? 時間まだありますか？あ、僕は大丈夫。Okay. Maybe I should go to Kidamura-san and ask about the consequences of filing a lawsuit. I could probably answer this question myself, but when you filed a lawsuit here, then you were demonized and treated with a lot of prejudice, and that happened to me. I was told that I couldn't work for any major news organization in Japan because I filed a lawsuit. So can you talk about that a little bit, Kidamura-san? その起訴の結末、もし起訴した後のことについてちょっとお話したいんですけど、私自身フレッドさん自身は悪者、その起訴をしたことによって悪者扱いされて、で偏見を持って見られ、他の日本の大手メディアでは働けないようになってしまいました。
なので、そのことについて北村先生からもコメントをいただきたいと思います。提訴をすることによって何といっても一番大事なことは勝つことでありまして、勝つことによって石川さんの立場が正しいということ、逆に言えば共同通信の方にこそ偏見があったのではないかということが明らかになるだろうと思いますので、結果がどうなるかということではなくて、私たちが思う正義を実現するためには、石川さんが勝って共同通信社の偏見なり構造的な欠陥なりというものを明らかにしていくことが大事だと思っています。The most important thing is to win the lawsuit case. It will bring the justice and it will prove that Mr. Ishikawa's point, or that it proves that Mr. Ishikawa was right, and the Kyodo News has some prejudice or structural flaws, and I hope to see that's what I hope to see through winning the lawsuit. Okay, thank you. I also have a question. You mentioned in your speech, Ishikawa-san, about the Kisha clubs. Can you tell me what kind of pressure you got from the Kisha club in Nagasaki or other Kisha clubs? スピーチの中で記者クラブについて言及されていましたが、記者クラブから受けたプレッシャーなどについて、長崎の記者クラブで受けた何かプレッシャーについてぜひ教えてほしいですし、もし他の記者クラブで何か似たようなこととか他のことがあったら教えてください。長崎での記者クラブでは、私が長崎県による突然死の追認を報道した後に、まずその記者クラブに加盟している記者のほとんどはその報道を黙殺しました。そして、他県では広くこの事実が報道されている、いろんな人が知っているという状況にもかかわらず、現場がある長崎県の人にだけはその情報が届かないといういびつな状況が発生していました。So at the Nagasaki Kisha Club, after I published the news about how government official supported the suggestion of the school, all the press members at the Nagasaki Kisha Club ignored my coverage and the story. So, and it was odd because in other prefectures, the article was distributed widely and got a lot of tractions. But at the Nagasaki, where this incident was happening right there, not many people could know it because no local newspaper or the press spread this story. こうした状況だったので、私は知事の会見でまたこの件に関する質問をしたのですが、そうするとその長崎新聞と、この本にも書いてありますが、また別の地元メディアの記者が僕のところにやってきて、そういう質問をするのは困るというような趣旨のことを言ってきました。Because of this situation, I asked the question about this government official at the press conference at the Nagasaki governor, but at the local, but at the press conference, the other local newspaper came to me and said, like, if that's a little bit troublesome, you're causing the problem. 地方の記者クラブでの大きな問題点の一つとして考えられるのが、記者同士のパワーバランスが対等ではないということが挙げられます。At the rural Kisha Club, I think I want to point out that there is the imbalance of the power balance between the journalists. 地元メディアの記者というのは、その地元の記者クラブには当然ベテラン格の記者を配置して、その人が責任を取って取材をします。ところが全国紙の記者というのは、地方に行く記者というのは若手が多いですから、経験不足の人が多いです。So from the local news companies, the one who stay at the Kisha Club are the experienced one with lots of experience and years working. But from the national newspaper, those people who are sent to this rural area Kisha Club is the new ones, and they're rather inexperienced. しかも全国紙の若手の記者というのは、その土地には縁のゆかりもない人間がほとんどです。
そうすると当然ながら、地元のそのベテランの記者の方が記者クラブの中での発言力というのは高まります。And this new national, rather new national journalists, the rather new journalists from these national newspapers don't have the close tie to the land that they're living right now. So, right, sorry. これは私の経験上の話ですが、こうした背景がありますので、地方の記者クラブにおいては、地元の記者が権力の批判に積極的であれば、他の若手の記者たちも追従して、権力に対して批判的になることがよくあります。ただ、逆に批判に消極的であれば、誰も本来のメディアの役割である権力の監視というものに真面目に取り組まないという、そういうような影響力があるのではないかと思います。So, if local experienced journalists are eager to criticize the power and question the authority, then the other journalists are easy to join them. However, in the opposite case, if the local experienced ones are reluctant to criticize the power and question authority, then it is hard for the other journalists, especially if they're new and from the national newspaper, they're hard to join and criticize the power. そういう意味でも今回のケースにおける長崎新聞の責任は非常に重いと感じています。さらに長崎新聞は私にプレッシャーをかけるだけではなくて遺族に対しても直接プレッシャーをかけています。So in that way, I really think that in this case, Nagasaki Shimbun has a very huge responsibility for this. And not only to me, Nagasaki Shimbun had pressured the family of the deceased. 長崎県による突然死の追認発言を私が報道し、長崎新聞がそれを県を擁護する記事を書いた後、長崎新聞の担当記者は遺族に対してわざわざ電話をして県は悪くないというふうに主張しています。After I wrote about how the government official supported the school, Nagasaki Shimbun's reporter called the family and said that the government is not to be blamed. さらに私の報道はデタラメであるということを何の根拠もなく当時の県の職員などにも風潮しています。And the same reporter said that this is a bullshit. That Mr. Ishikawa's news article is bullshit, and he said it to the other staff members at the government, at the Nagasaki Prefectural government. こうしたことは遺族や他の取材の協力者などが今回私がこういう立場に追い込まれたときに意見書なので共同通信の方にも申し入れてくれましたが、共同通信はそれらを無視しました。So even the family accused such things to the Kyoto News, but the Kyoto News ignored the document that was sent from the family of the deceased. お配りした配布資料の中にもその一部が遺族の意見書というところに記されております。また長崎新聞の記者が県知事に対して心から感謝をしていると、県知事を褒めたたえるような内容のコラムを新聞に掲載していました。それも遺族はとてもプレッシャーに感じて驚いていました。ショックを受けていました。それらについても配布資料に中に記載して配っておりますので、ぜひご覧ください。So as a part of the handout, there is a part of the document or the letter that the family of the deceased wrote to the Kyoto News. And also in the same handout, you could also find the Nagasaki Shimbun's article that was written by the reporter saying it is about the compliments to the former governor, Mr. Hodo Nakamura. And the family said they were shocked to see such article. Okay. One final question for Kidamura-san. Have you heard any reaction from Kyoto News yet about the lawsuit, and how do you see the outcome of the lawsuit? 最後に北村先生に質問があるのは、この起訴に関して何か共同通信から、反応ありましたかと、この起訴のこのことに
の今後のこの起訴についてどう考えていらっしゃいますか。この裁判は本日月曜日の午前中に提訴しましたので、共同通信からはまだ反応は受けていません。So I actually filed the lawsuit to the court this morning of today. So there hasn't been any reaction from Kyodo News yet. 裁判が続く中でですね、共同通信がこの本をなぜ記者としての風上にも置けない、記者として守るべき取材をしていないというふうに判断したのか、共同通信とあるいは共同通信と長崎新聞とのこの報道に関するやり取り、この本に関するやり取り、そういったものも明らかになっていくだろうと考えています。I'm pretty sure that throughout this lawsuit at the court, it will be revealed what kind of communication was happened between the Kyodo News and Nagasaki Shimbun. We are finished. Before we go, I want to mention that Mr. Omatsu from Bungai Shunju is here, if he wants to identify himself. So if anybody has any questions for Mr. Omatsu about the publishing of the book, I'm sure he'll be happy to answer them. I'm very grateful for everybody coming today, and I hope to read good reports about this press conference. Thank you very much. Okay, thanks.